The final conversation for the day sabe sincokola ke singena into eyokugqibela incoko yethu yanamhlanje phambi kwento bana ke sibe siyaya pha ku market update yakho umntasekhaya benditshilo ke ndaxa kufika eli xesha sizawube sincokola ke with another woman, a young person in the space of business sijonga ke into kokubana yena wenza njani na kwelakhe ishishini. In studio with us we have uAthi Abongile Mathunduta. She is from Ezamawushe Hiring Services. Seka khona ke se lapha e-studio. Sisi mandikubulise nikwamkele niqhubeni ngibule kakhulu ngoba ube nathi namhlanje. Mandithathe lethuba sisithandi ndizibulisele kubaphulaphuli bevukani FM. Yeah. All right. Usisi usukaphi ungowaphi? Ndiyakubona into bana mhlawumbi ke you might just be from within the Chris Hani district, but mandukupithuba loba usichazele kancane ngawe and then ungene apha eZamawushe. Okay, inkosi kakhulu sisi. Igama lam ndinguAthi Abongile Mathunduta, ndizalelwe eTsomo kodwa ndihlala eCofimvaba. Ezamawushe Hiring Services yibusiness endiyiqale ngo-2023. Okay. Yeah. Intsha isakhula liselusana elisafundiswa ukuhamba. All right. Yintoni eyabangela uba udecide uba mawuqale eZamawushe? Kwenzeka ntoni? Sisithandi ndi-unemployed graduate. Ndigraduate ngo-2019 andabi nalakhi yamsebenzi, umlungu andimazi. Kulapho ndaqala khona uba zange ndanepicture yam ndiyikwelitsala lebusiness. Okay. But imeko zandifaka ndathi mandikhe nditraye, andiyazi uba izawuthini into but mandiyitraye. Ndiqale ke ibusiness ngela xesha le-COVID. Okay. Yeah, ndayiqala ngenye ibusiness le iye yafanda eZamawushe Hiring Services. Okay. Ndiqale njengemali encinci sisithandi 400 rands. Kodwa indikhuphele le business ngoku ndihirisha ngayo ezilantuka zam ezi-mobile fridge and mobile toilets. Yeah. Okay, so do you think that ungathi ungumntu owawuyizalelwe ke ibusiness because ufike wayazi njani uba mawufika uthini wenze ngoluphi uhlobo udibanise ntoni nantoni kuze kuthini esasibindi usithathe phi? Akhange ndiyizalelwe ngoba ndandingena picture yam. Wawuzixelela uba uyemlungwini? Yes, ndifuna uba seofisini ndijikeleze ndimane ndisithi ndandizixelele loo nto but akwenzeka. Kodwa ndimane ndisithi uThixo ebenenjongo ebeyazi uba amandla onawo wena funeka usebenzele. Sithandi mna into uba ndizixaba ndiyayenza ndizawuyenza. Okay. So ndayingena ke kwicala lelantuka le business ndinge i-business skill usifunda eziba uqhuba. Uba uthi i-business ayisiyo yam then uhlale ube ungaphangeli uzabe uyazichana ngena ngoku ungazinto enye nenye uzayifunda as you go. So into ezinje ifuna phakathi sithandi mna benikwazi ukuthi xa ndibheke town ndiyothengisa ndijike ndoyike ndijike. Ndifike ndime phambi kwemira ndi-practice banzafika ndithini phakathi kwabantu. Laa nto uyayifunda ude ube used kuyo. So ndiyifunde eziba ndiyiqhuba andizalwanga nayo. Ubuthengisa ntoni kuqaleni? Bendithengisa amayeza kwa-Phytomed, sawathengisa nangoku ngawo la afande le business. Ndabona uba no man mandenze a-traditional business ukuncedisana nale ngoba andisaziboni ndisemlungwini noba ngoku umsebenzi ngenza nge-3 kuthiwa hayi sisi inamani andiwufuni enkosi. Mamela ke I think ngayithanda nto uyithethayo into yobana ungena ungayazi but uzixelele into yobana uzawufunda. Yes, uzawufunda uphakathi. Yeah. Masiye kulaa nto because eyona nto abantu boyoyika number 1 abantu abaninzi bacinga fana uba ukuthengisa kwabantu abaphuwa like ujongeleke phansi le nto yokuthengisa. Uyayibona? Yes. So mhlawumbi and andiyazi bangibala usifundise le nto andimazi uba uphi kodwa urongo noba uphi na apha iqale khona because nyhani sicinga fana uba ukuze ube ngumntu osemgangathweni iba seofisini jikeleze esitulweni ulayite aircon but xa uyijonga kakuhle imali ipha ekuthengiseni. Xa uthengisa wenzani? Because umuntu avele qona hayi mna ndikwazi uthengisa kwabantu abathile. Ukuthengisa kuthini? You know ukuthengisa akekho umuntu ongathengisiyo. Okay. Because naxa uyofuna umsebenzi you sell yourself. Okay. So ukuthengisa uyayazi ba uyakwazi ukuthengisa ezinwele ngongazithengisa uhambe ukwenza inhloko esaluni. Andifike ndibuze mna sisithandi le nhloko ubuyenza phi? Uthi wena hayi bendenza phaka laa mntu so ithengisile. So uthengisa umlomo. Le nto senza every day. And enye nenye uzayifunda ezixesha lihamba. Yes, injalo. And ayinamntu utheni awuzukuthi le nto inabantu bayo khawuzame ubone. Yes. And ndiye ndithi mna i-customers ngabantu
bayakwazi uvula umlomo Uthethe uthethe nabantu. uzazifumana ikhasi because onke Yes. umuntu hayi what if andifumani customers customers njani uyazi laphi ngekaqali uzawufumana customers and ke ngoku awuzuthatha uhlale ne-product yakho endlini kaloku funeka uphumile funeka uhambe uyozithengisa uyophoqa uzawuphoqa sisithandi uthini xa uphoxayo usakumula the first time uphoxa Yho. phofu usoyitshile into yobana okay uye edolophini uphinde uyayazi uba yona nyani into yokuthengisa uyajongelwa phantsi mna andithi mos ndindiqale into yokuthengisa during i-covid so ndiphethe ke ubuthe singangeni kulaa cala but xa ndizothetha ngale nto funa ndithethile ngalaa product ne ndiphethe ezimbombozi zam nazo zijongele ke phantsi ne Okay. ndiphume esikolweni I'm a graduate ndizula apha etown sithandi kwirank yeva ndikhumla ndikwirank yam erankini yam and someone was like hayibo athi ungathi ufundile uhamba uthengisa ezibhotile suphosisa njani ziyathethwa athi uya-aplya uyafaka nalapha kospa sorry to mention uyafaka kwazi shop ndibenqoma andi-aplayi sithandi ndi-aplya Akho nto ungayenziyo, kodwa ungayenzanga. ndandiyangathi ndi-attend iclass esilulo ndihlala phayana ndi-aplya so ujongelwa phantsi into ebalulekileyo kukuyazi wena le nto uyenzayo uyazazi uba ufuna ukuyaphi abantu bazawuthetha wena yazi igoli yakho inoba bathini namhlanje yho because kaloku uyaqonda uba umntu uthetha because akukaveli usahlwayela imbewu ne uthethela esi sikhwebu sombona sizawuphuma xa sewusiphethe ke ngokwesikhwebu sombona Kuthini? kuthini you know azizungaveli ke ezazi into nyhani zokubana abanye abantu bangayiboni and of which xa sithetha inyani masithethe inyani abantu balapha eMzantsi Afrika abatsha bonke bakhangela imisebenzi iphi imisebenzi ayikho sisandi khabe ndiqale kancinci ndingumntu moso o-travel shy sendisuka kumazwe amayi-2 recently besiye eTurkey nale company yam ndithi ifandele laa ntuka sithandi akuthengiswa eMzantsi siyadlala kuyathengiswa eTurkey ixhego lisestratweni liyathengisa asikathengisi thina apha uthi asisadlala asikathengisi sisithandi kuyathengiswa eTurkey akuna age umuntu omdala yabona ke apha inoba kumandi bake babefumana ezandodla inoba phayane umuntu omdala sisithandi usestratweni uyathengisa unentshebe uyabona lo muntu lixhego but uyathengisa so into yafakwa kuthi thina apha eMzantsi andiyazi inoba nyhani bekuzama masihambele ngemva ukuthengisa kunemali kukhona and kaloku jonga ndidla ngokuthi khawujonge ii-billionaires nee-millionaires elizweni okay aba bantu bayathengisa noba bathengisa ntoni uphethe ikhompyutha ukhona lwasibulalayo thina wasibula ingqondo yethu uba masicinga bafana ukuthengisa kokwamahlwempu ewe of which I think wayebaleka nobutyebi because ubutyebi Yes, uba amanyanyani busekuthengiseni ebhizinesini mamela ke le business yakho ke ngoku ingu ezamawushe ne uyicinge njani yona uyicinge xa kukweyiphi na ipoint uqonda uba yazi yintoni mandikhe ndibe nayo lena i-service and uyazi njani uba mhlawumbi yinto abantu abazayifuna yes okay ndine-brother yam sisithandi eksekudala yona kule industry ne okay so ubhuti wam uye wandixelela kuba into eshotayo into enqabileyo yes zi-VIP mobile toilets Okay. mna ndandiqoma ndifuna okay ndibe nefriji ndibe nematshini osika inyama wathi khawukhe uqale ngeza VIP mobile toilets and sithandi I am doing so well and I enjoy and ke mna ndingumuntu oyithanda I think into eyenza ndi-enjoy ndingumuntu oyithanda into eclean okay so ii-toilets zam they are so clean hygiene so ndithi make sure that zihlala zi-clean iyona le nto ke abantu sheme umsebenzi wam ndiyawenza umsebenzi wam and ndiyawenza straight yeah so ngubhuti wam owathi khawukhe nantsi into enqongopheleyo apha kweli cala so ndayiqala njalo ke ngoku ungene kwesa space yeah ndayiqala kanjani yaqala ngetoilet eyi-1 then ndaba netoilet yesibini ke ngoku yes yima ke xa udibana nee-challenges mhlawumbi ungathi kuyo yonke le jeni yakho yebusiness since COVID kuzo zonke ezi business zakho ne ungathi into kokubana eyona challenge inkulu okay wadibana nayo endleleni yeyiphi and wenze njani ukuze uqinisekise into yobana uyawela ngapha kwazo ii-challenges zakho apha ebhizinesini okay kwi-business nje general sister to be honest abantu bayasokolisa i-customers can be very difficult at times ufumaniseke uba mhlawumbi let's say kule business am nje mandisayiqalayo lena umuntu uzawuthi khawuze ndiza kunika imali xa ufika apha endlini yeva then Urhuqe i-toilet uze nayo. toilet
xa ufika phayana mhlawumbi hayi asisayifuni okanye sesithathe ubani okanye imali yakho ungayibhatalwa so i-challenge leyo into efuneka uba yithi make sure uthi usiya i-deposit ikhona. Okay. Kufana naxa lapha ekuthengiseni sukuthengisa ngetyala. Hey, iyababulala amashishini la. Iyatshonisa lento yokuthengisa ngetyala. Phuma uye kulaa ndawo ungaziwayo kuyo xa ii-products zakho uthengise cash. Because abantu bayakwazi ubheka umuntu abheke ekhemist ahambe uyofuna amayeza kwaye kuwe ezawuza ngetyala. And ngoko ibhizinesi yakho kuzabantu bayithathe serious ixhomeka apha kuwe kuze bathathe abantu serious ixhomeka apha kuwe. And xa usenza ibhizinesi ufuna ube ngathi wenzela ifavor like abantu ufuna ucenga uba ndicela nindisupote abantu banike nansi ibhizinesi ngohlobo. Umuntu uza akazi singathi uzokusupport uzokuxuma uza efuna le service yakho uyayibona ke ngoko so ibalula wazi umuntu akafile ngathi ukwenzela ifavor akazi uzobanzima nokubhatala because ufila ngathi ndikwenzela ifavor so sukuza ba uyayazi mzondisokolisa ngokundibhatala ngoba ndiyazijula emsebenzi wami if uyayazi ba uza sukuza kumsuqala and ke ngoko ezandleni xeba zihleli phayana azibola zimoshakala so noba ndithathwanga but azimoshakala unoba kuze umuntu ozawundinikeza ubunzima ndibe mna bendimnika iservice yami kakuhle. Yes. Yeah, that's interesting. Ungathi yeyiphi into onoyinika i-advice onoyinika umuntu or especially ebantwini abatsha mhlawumbi yena ke seyicinga lo muntu uba makayiqala ibhizinesi uyabona unaye ne-idea qha uyoyika ayikho into enzayithela ngoba just start and iqala ngalento unayo uyava ndithi mna ndeqala nge-400 but ndiphi ngoku qala ngalento incinci unayo izawukukhula so and ungafuni uba mawazi yonke into ungekaqali zive kuvuxa uba le nto eliphupha nalo ndizawuqala ngoku enye nenye ndiza kuyifunda as uba ndihamba. Yes, and information it's there ku-internet you can go to uYouTube like it's there information ukhangele le nto uzayiqhuba ke ngoku. So uyabakhwebo xa bakho abazi-graduates kakhulu mabaze mabajoyine mabangene business bathengise umuntu makaqale loo nto anomdla kuyo aqale ibaluleke kakhulu. Xa sifuna ke usebenzisa ii-services zika ezamawushe sikufumana phi? I-contact zam ngu-078 2721 yafuneka kwi-calls and also uWhatsApp. KuFacebook ndingu@Abongile Mathunduta nakuTikTok ndikhona as @Abongile Mathunduta. Okay, 078 2721 030. Yeah. Okay. Ngoku ndisahamba ke intsika yethu usithandi nensahamba phentsika yethu only space ngoku. Enye challenge yami nekule business yami lena ye toilet ne into ndiqale ndiqala ngalento nayo incinci ndiqale ngebhaki encinci ndiqale ngebhaki encinci so kwezinye indawo ndingakwazi ufikeleleka yayibona indlela imbi mhlawumbe neweather yayibona kodwa ndiyayiqhuba ibhaki enkulu izawukhutshwa yile bhaki incinci ndathi ndiphinda ndisiza apha and that's how you do it business kanye. Ukwenye challenge ke esinayo as black people as well and osomashishini abancinane kule nto yofuna uba zimillionaires ngoku like uthi ungene ebhizinesi ubona izawukhawuleza kangoku ayikwazi thani ibhizinesi ithatha ixesha layo ne funeka ube umuntu opatient susulambela imali kakhulu suyilambela kakhulu imali izawuze and apha ize khona izawuza amanyani and umuntu ne xa eqasa le business yakhe mama kayithande azinikele akho nto ngathi kunyaniseka kwi-clients zakho. Okay, nyaniseka communicator nazo libambe ixesha ithi make sure yabona ke ixesha mna ke uba bendithenza afika Saturday nakwazi ufika na Friday be ahead. Yes, so that client yakho izokhona i-stress be minus iphole so injalo nyaniseka. All right ke sisi, thank you so much athi for uba uzoncokola nathi siyabulela ngoba khona inkosi kakhulu sisithandi siyabonga. All right ke Mphulaphula with Ghana Community Radio, such a beautiful conversation that we have just had over there right now. Make sense ngohlobo ungayindawo.